azatugeza mw'ijuru. Kiracika inambiko n'izina risumba ayandi ab'isi batamenye, Yesu soko y'amazi mari inyota, Kristo nzira y'ubugingo, ubugingo bw'iteka, azatugeza mw'ijuru. Hari indi zina twahawe ryo gukirizwamo, tari izina rya Yesu. Ni izina rikomeye bidashidikanywaho mw'ijuru no mw'isi. Amazina yawe akomeye aribagirana, Yesu nshuti yanjye ahimbazwe rwose, uhereye itangiriro kugeza iteka ryose azahora ari ku ngoma. N'izina risumba ayandi ab'isi batamenye, Yesu soko y'amazi mari inyota, Kristo nzira y'ubugingo, ubugingo bw'iteka, azatugeza mw'ijuru. Tuzamura ibiganza. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Abasanganye imbeho nimba ari inyuma nimba ari imbere, simpamenya ikigero cy'imbeho. Shobora kuba ari imbere cyangwa ari inyuma. Ni inyuma. Kubera tuvuye ahantu hashushe, mufite imbeho y'inyuma nyine birumvikana. Ariko tugabanyaho gato koko. Turashima Imana kuba muri iri teraniro. Numvise abantu bashimye ari benshi, nanjye ndavuga ngo reka ndeke zafata umwanya wo gushima, wenda hari umwanya, ariko Imana ihabwa icubahiro. Mwikirize amen. Haleluya. Ese ndimuza mukumbura kuko muba mugaragaje iyo sura. Je nari mbakumbuye kabisa kuba hano, rero ndabinezerewe. Imana ihabwa icubahiro. Twakoze urugendo runini rufata ukwezi kose. Indege iteye ubwoba, uzugenda ahantu utabona umuntu yitwaye mu kirere, ahantu mu bicu, ariko kubera imbaraga z'Imana ukagenda ukagera iyo ugiye ukagaruka amahoro, umuryango ngasanga umeze neza, itorero rimeze neza. Imana ihabwa icubahiro. Abantu baratwandikiye baraduhamagara, muzamwandikira abantu bagiye mu ivugabutumwa, mubabaza amakuru ukuntu bameze. Ivete Imana iguhe umugisha, Jori Imana iguhe umugisha. Abantu bagumye kumvugisha, ndabazirikana. Mama Naomi hariya, Yesu abagiriye neza. Amen. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Curanga igisiremba rero turirimba. Yes. Imana yacu umugenga w'ibihe, imenya byose ibitarabaho, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyabyo, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyabyo. Imana yacu umugenga w'ibihe, imenya byose ibitarabaho, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye, kandi we kandi igenera umuntu
amenya byose ibitarabaho kandi bigenera umuntu wese ibimubwiye kandi we kabigenera umuntu wese ibimubwiye kandi we kabigenera umuntu wese ibimubwiye
Urakoze abarinzi bacu Imana Oi. muje. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Imana muje bahamugisha. Mungu awabariki sana. Tugiye kuja kumva ijambo